pesenga i e whaatalo whatu. Pa ia ma le mamalu au fia, poto le fiafi. Pe whai e tusai mo lufi na ngalo. Malu lui o luma. E fuona malu luma mau te le tātou. Nang tau sanga tua pe tusai mo lufi na ngalo. Te soso mai. Ai mai se le kale si asu vitol tofi mai polua wentone. Soso mai i luma. Wha mo le. E whai na mato. So tai atu. Ia te o tau teimo. Tātou pesenga. Tātou pese o lunga tātou. Iol tātou pese au tūal nei wha moe. Whaftai mo i lato iu a ngai mai, whaftai. Ai tu la tua mo nei tangata fo i le tuai mai. Pese au tua le nei wha moe mo le lua vai aso, uai a te tātou le nei wha moe. Mana o mia ilo si ufofonga matango fie, tātou te pepese whatasi, mau i le nei tu la fiafi. Whaftai menga. Waia i tātou, le nei wha moe, i lea whio mai o Iesu. Waia i tātou, le nei wha tua, i ana folanga. O le taimi ua iai nei, atuno o mano o, tula ia mavala, Alleluia, lo tupu. Waia e tātou, le nei wha moe, i lea whio mai o Iesu. E ui anu leo tele, au te whaalongo ina an mana e tosi fonga, ea tato e pepese, wa pau ane o wha moe, so se kerisiano, o lea whio whaalua mai lea o Iesu. Toi tu i fulea to pese lea wha moe lava, pia whaiela ngona mai au tui o, whaaftai. Menga, please. Pese ua iai tātou le wha moe. Waia e tātou, le nei wha moe, e lea whio mai o Iesu. Waia i tātou, le nei wha tua, i ana folanga. O le taimi ua iai nei, atuno o mano o, tula ia mavala au, Alleluia, lo tupu. Waia i moe, i lea whio mai o Iesu. Whaftai, i stato pese. Ia tātou tala noa ia Iesu. Let's talk about Jesus. Umul pese nā salu tātou pese muri ulu tātou teimi. Let's talk about Jesus. Mea whaftai. Let's talk about Jesus. The King of Kings is here.
the Lord of Lords supreme through all eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Talano my Yesu, let tupu tupu, le li o le, e o le fava va, o le au sir li, o le alma leola, upumoni mai le fai, to a tal. Fabeltania, go back to the English verse. Go, let's talk about Jesus, the King of Kings. Yes, He, the Lord of Lords supreme through all eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Tātou ol pese mulmuli, o te pese ma vi ia, o te fia pese ma o tau pe tail tātou teimi, ma natua te vavave mai laso a tai au. Te lea tātou pesenga, e eifo I pese whapitoa, e I lātou e pe pese, ia aune I misia. A tātou ol tātou pese mulmuli, Tato te whawhetaia le tuol ne aso, I will sing and praise the Lord. Ol whawawea, I will sing and praise the Lord, for He is so good. He is so good to me. I will sing and praise the Lord, for He is so good. He is so good to me. Oh, te pese ma ia le li awa elele oya, elele oya, ia te a o te pese ma ia le li awa elele oya, elele oya. Ia te au. Mo le atu whafte tele lava, mo le whaungaina o tausi fonga, matango fie, mo tato pe senga lea fiafi, whaftai lava. Mana tua o le I tuna atu le whaafela inga alo ia le tātou a fia. Ei se whaalinga tāua nei fia whonga ai le tātou maafitanga. Ia mai se lava le whangaina mo le saonga le mū o le tātou iai tono le malu nei. Ia mai se lava o tātou ainga o wō mai masani whai o na mafuta mai. Ia mai se fo I tātou e fau. I lau tō wansia si mai ma roi teime nei o whale mai le malu nei. Ua whailo mai lantou lo waira saunga le mū le nofanga nei. Ia, pe a whai iei ni tulanga e tulai mai ni whaavlawe tu whaafosei. Ia, e whai o na tātou tu ua le malu nei steim vave. Ia, whaangaina ia tātou whailoilo iai, whai tutoa. E whaa le malu I tua, e lua lo I tua I o. Le sa e ulfale mai I tonu. Ia lo ei an tātou mōri whaeloilo, ia male lua lei au tawha I o le malu. Whai ne angangai ato I whafo, le kāpaka, ma e suan tuai, pe a ma le fast food mita o le kulmano kāpaka nei,
o lo iai no whanga o lo iai ia whaailoilo e mwhai o na mafuta ai le tātou mafutanga ia pea iai ni no whanga ni whaalawi tula i mai pe o se mū ia po o se mafui e foi ia wala wale saunga le mū le tātou mafutanga ni whiawhi. Ai mai a tau le nganga whaaloalo ma le awa tele e whai e au masui o le whaawhianga inga po le whai au o le kālesia nei le sunga ia Pastor Henry Ungapo ma le whatua ia tainane e sunga taitai ma le kālesia Wellington asfitu toe fio mai Wellington Samoa i poro nei mātou te tuina toele au le whaafilo inga ma le whaatalofo le tātou mafutanga le ni whiawhi. Mātou te tonu Samoa e lo tau awhio mai ma tala au mai e le paia maolunga i o lo tātou tino usa ma whaingita malu tau ia le popo ma utulanga whaalupe o le tātou tino ta male i ma whailaunga whale upolu whaltua mtausi sa wao banga malamalosi o le tātou tino manatu o le ānunu atuia whaatino tau sala o tau paia ma o tau mamalu o le alea ngā whatau la maina sa mātou whaamtalanga ai manatu a vea suafa manu malo Jesu Keriso mātou te ofolo whaantu ma whaatala whaantua i le tātou mafutanga le whiawhi ta lofa lava manatu Samoa i lo tau awhio mai ma tala au mai le nei po kalame. Velo leo whai mafonga le au na le tua po le tātou whailaunga whaapitoa maisi le kālesia e maisi fol taitai ma le komiti whaafoe pe o na whaatulanga ina le nei po kalame ma tau te momone ato i la nganga whaaftitele ma le whaatalofa le nei au fia tusi alo tau tāni whaaloalo i le whaatala ula antu o le kālesia maisi lana o na whaifi au tātou te mafuta le nei whiawhi o na le nei po kalame o le po kalame o le suesueina o a fionga paia le tua le ua wha autuina o whi au e tolu wha le langi o whi au e tolu wha le langi ia le tātou suesueina e le tātou mafutanga i le neipo ia maise o le tātou mafutanga e lua vai aso le la tātou mafuta ai ia mai vi ia le tua whai lon tātou mafuta ni whiawhi whai leo whai fonga o le kālesia maise lana au na tātou whailangu whaapitoa mātou te ofolo whaatuai ma whaatana whaatu lo tō malu. Ia, ele ngāti whai lea, velo leo whai mautou whonga whaafele tātou whailangu whaapitoa mo le no whailo na sila fia le tātou mafutanga o le tātou whailangu po le tātou whaiaonga whaapitoa le nei po kalame o le sunga le whaafengainga o le kālesia nei le sunga ia Pastor Henry Ungapo. Ia, nāti whai o le pe na whailo antu, lua vai aso le tātou po kalame, le la asu mai le tātou whailaunga, ia whai o na whailo antu, po whea so na ala whanga e whio mai ai, tunga le tātou whailaunga, ia po whai fwoi se ainga le sunga le whai au, po le tātou whaiaonga le nei po, ia mano na alo, ia e maise le tūlanga ao ina o le sunga le whai au, maua, ia tele lava, ia tūlanga sa ngā lua e lau au nā le tua, ia e whaafitai lela a tātou mafuta pe no whailo antu, ia la whai o na whailo antu, ina ia tātou whaamasani pea, ma le tātou whailaunga i le nei lua vai aso le tātou mafutanga, e le awhiwhinei, ia mātou te talo, ia ila ngāngo le tua, le mamalo le nei au fia, ia whaapenana whaamia mai le tua, a o tātou tāpa i antu i ante. Ia o te minei, o la o vala wina, ia le tātou au whipese, nātou te langi ina le pese whaapitoa, a o lumana e ele sumai le tātou whailaunga whaafitai.
Toia mai se amene na le mo le atua. Amen. A whai o le taimi mua lea ua e ulufale mai ai i le whale tatalo le Ekalesia Sfito le toia fio mai i Porirua. Mātou te talia ma le anganga whaaftai i alo o tō wo mai. Manatu i le nei tu la fiafi. I aua nei a vele nei maftanga o se maftanga fo i lea e whaasao na e pisa. Ia pe whaasa fo i ona e ata. Ia ai manai alo li liu le tangata na iau au tafa ma e whaatalofa iai. Ia pe e te talo fo iai ma e whaapea atu. Hello, how are you? O a mai oe le nei tu la fiafi. Ona o se a fiafi malulu le nei a fiafi. Ia e manatu ai e ao. Ona e whaatalofa ma e whaafeloai i lo tua oi. Si lunga lo a ao pe a whai ua e fiafia ua e ulufale mai i le nei tu la fiafi le malumalu o le atua. Whaaftai ia mai talia ma le anganga whaaftai ia le tātou maaftanga i le nei i tu la afiafi. Manatu o lea ua whaatalofa ma whaafela i whaapitoa atu ia le taitai o le Ekalesia, le sunga ia Manu Taala, ia e whai masui o le Ekalesia e mātou te whaatalofa tuai i le paia ma le mamalu o le tātou au fia, ia ua mawhai o no tau tali mai i le whaatala ula atu a le Ekalesia, ia wale nei a fiafi e tātou te tufi tau whauina a fionga paia a le atua. Mai ele manatu o le ale mutai i nei ia lo wo mai ia faa waupea ia le tātou maaftanga se ia o lava i le toi aso ma le toi taimi o le tātou maaftanga i le nei lua vai aso ua savalia. Paule nei o nai folfolanga i fia tuinatu mo le tātou maaftanga manua maua ia le avanoa. Taluai ona o le maaftanga le nei o le maaftanga o le so ino le tuspaia e mana o mia la u tuspaia. A whaifo i e leisa u tuspaia, ia ona whaailoa mai lea, pe whaailoa foi i le komiti, a wa e iai foi tuspaia, ia ua tailua taitolu a e leo whao ngā ina. Ia e mawhai ai ona tuinatu se tuspaia, ia e te whao ngā ina i le lua vai aso le tātou maaftanga. Lona lua a o wha ngā solo ia le tātou polokalame i lea pō, ma lea pō, ona i ngalo ia te oe o na tusi lalo ia nisi o vaenga e tāua i lau whaalongo, e tāua i lau whaafonga, ona e iaia tātou fesili e amata atu i le pō a tai au, ia ona tali aia tātou fesili o le whaamoe moe, ia pe a whai ai mae a le vai aso, o le a whai ai le tātou lau ngā tongi, ia masa ili ai po o ai e sili ana tongi, ia e leo se whailonga fo i lea maua i sautike le te alu i Samoa, ia ai ua nā o se vaenga, ia e taus e whapēnao na tali atuai lau tauti ngā i le tali ina o a tātou fesili. Manatu o le a punou mailo wau o le a usaunia ia le tātou tatalo. Le atua lo mātou tamae o le langi, whaafetai le nei lau, whaafetai le nei avanoa, whaafetai le nei taimi whaapitoa, ua e tatala ai whai tutoa o lou malu, ai mātou lu fale mai, ina ia mātou suesue ma whai tau ia ua fionga paia. Mātou tatalo mo au whaamanuianga, o ai se tasi o loo iai totono le nei malu, o loo mana o mia o ele atua, pa ia tuai lou a ao alofa whaamole, whaamanuia le mātou maaftanga i le nei tu la fiafi, i lou suafa Yesu. Amene. O le vai aso le nei ma le vai aso fou ua tu whaatasia ai i se autu e pei ono tau tangatangai mai ai i lunga o le tātou ie e whapea o fe au e tolu whalelangi. O le mea moni lava la uo pelei le afiafinei a e vaava ai i le lalolangi i le taimile nei tātou te iloa tuai le mautonu ma le mautinoa. Tātou te iloa tuai le mautinoa i so se mea lava.
I tūlanga tau o le tamau ainga, i le pau mawalalo o le tamau ainga, mo le taimi mua mua. E le itupu i le isi se fulu, po le lua se fulu tausanga taluai, peitai, o lea ua iai le suinga. O lea foi ua tātou vaaia le mautinoa, i upu whai o malo, e le ngata ia te tātou i Samoa, e le ngata ia te tātou i New Zealand nei, ai so o se vaenga o le lalolangi, ua matua i tele na wā, le vevesi ma le whememe ai o tangata uma. Ao lea foi e iaile le mautinoa i totonu, o nuu maafioanga, i mea o loo tutupu, i lea mea ma lea mea. Ai a le tala o le tau. Ai ale si maualunga o le suavai ma le sami. Ai ale suinga o le tau i lea atu nuu ma lea atu nuu. Ua le asalava ma se mafue e lulu i lea taimi ma lea taimi. Ua le asalava ma mea e tutupu i lea nofuanga ma lea nofuanga. Ai tau te silafia o tau. E o lava i to tonu o tātou ainga. O loo iai foi tu langa o mea o loo tutupu. Mai tauina i le taimile nei. O loo tātou whea ngai ma whaingatā ese. O whaamai pipisi i le lalolangi. O whaamai e whapena o na iai to tonu o atunuu. O whaalave lave whaanatura. Ma o tātou whesili ai i se whesili e whapea. Pē whaamata ea. E iai se whaamoe moe mo au i le lumanai. Pe whaamata ea e iai se whaamoe moe mo oe i le lumanai. Ai pe whaamata ea e iai se whe au whaapitoa le atua mo le nei au ngā tupulanga o loo e soifua ma o wola ai. Ina ia tā pena ai i tātou uma i se lalolangi ua tumu i le whememe ai ma le mautinoa. O le tala fia la ua oe i le afia finei. I le tusi o whaalinga o loo i tonu o le tuspaia. Le tusi muli o le tuspaia. O loo whaailoa mai ai e le atua. Fe au whaapitoa e le ngata mo le taimile nei. E le ngata mo waso nei. A o aso muli. Mo tangata uma o lo tātou lalolangi. A whai la e te le susu e mua lau tuspaia. I le tusi o whaalinga. Au e te popole. Lua vai aso leo le a tātou mafuta ai, o se vai aso e tātou te whaasoa ai, mawhetu whaai ai, i le tusi lea le tuspaia. Lea wa amata atu le tātou mafutanga, i le afia finei, aso se fulu ma le whao au kuso, se ia o atu i le aso lua se fulu ma le fitu o au kuso. O le an tātou sue ai, ma whaasoa ai i fe au whaapitoa i pōtaitasi. Ma ua whapena o na tu whaatasia ai, i le autu o fe au e tolu whalelangi. Fe au ia e iailo nao ngā malona tāua, mo oe mau i le taiminei. O le fe au o le ponei la ua peleina. E eile manatu o le whaato muanga lea o fe au whaapitoa. O loo i le tusi o whaalinga e whaingoina i le tele o taimi. O fe aua angelu e to tolu. Po o fe au e tolu whalelangi. A maua sau taimi o na e su e lea. I le whaalinga mata upe sfulu ma le wha a lona whai upu e ono. Se ia o i le whai upu e se fulu ma le lua. E iai fe au whaapitoa a le atua. A tonu sa e whaalongolongo mua ai, pele ai. I le tusi o whaalinga ua tuina mai ai e le atua mo i tātou. Fe au whaapitoa e tolu. Fe au e mawhai o na suia ai o tātou o langa. Fe au mo le lalolangi atoa e le na o se ekalesia. Fe au mo tangata uma. Fe au mo so se atunuu, so se ngangana ma so se lanu. Fe au ia whai mai o loo tau aveina e angelu. I lunga o le tau loto a inga o le langi. Ai tote sila fia le au pele. O fe au nei whai mai o loo whaasanga tonu. I le tau i vinga a le tangata i le o langali nei. O fe au nei o loo whailoa mai ai, le fi naunga tele, i le vā o le lelei ma le leanga. O le fe au muli lea Iesu Keriso, mo le lalolangi. Lea o le a wha amanuia ina ai i tātou te sue
mo tātou sa ili ai. Ina ia manino ma malama atoa nei fe au le au pele. E matua i tā ua tele, lo sila fia le lei o le ata tele. I le fina unga tele le nei i le vā o le lei ma le leanga. Awa o mea ia o lo tau wivi ma le tangata i aso faisoo. Po nei o le atatou vaavaia i le tusi o whaalinga. Mata upo se fulu ma le lua o le mafuaanga lea na o whailoa atuai i le amatanga e mana o mia hai lau tuspa ia. Wār whaalinga mata upo se fulu ma le lua o le whaato muwanga lea o le whaalinga i se fulu ma le wha. Lea o lo ta oto ai fe au e tolu whalelangi. Tau te sila fia o le autu o le mata upo se fulu ma le lua o le tusi o whaalinga e whapea. O le whaato i laloina e Yesu o Satani. Mai o le autu atoa le nā o le whaalinga mata upo se fulu ma le lua. O le tusi o whaalinga e whaamatala ina ai tala whaasolopito. Ma whaailoa mai ai mea lilo uma ma ngā luenga Satani. A whaitou te mai tauina le nei vai tau. O le tele o mea tō tino whaateko na losi. Ua ngā o sia nei. Ua tele lava ina whao ngā ina ia whainu mera e lei loa se tasi. E ta tala ai se mea. Pe o le nei. Ai alu e te whaatau e mana o mia lau kād. E lema whai o na work lau kād. Pe a le ai lau pin number. Se vanga nā ai le pay wave leo wa sau nei. A o foi na whao ngā lau telefoni. E lema whai o nei loa e le istangata. Ia le code whaapitoa e ta tala ai lau telefoni. Ai tote sila fia. E o lava i maota malawa. Ua whao ngā foi whainu mera. E ta tala ai ia maota malawa. E whaapea foi ta avale. O le mea mali. A whai ai le sa o le numera. E ta tala ai. E le mawhai ona e urufale. E le mawhai ona totongi lau whatau. E le mawhai foi. Ona whaia sau telefoni. Aisea. Le anga e le o sao le numera e ta tala ai. Whapena ia le vaenga na tupu. I le taimi ua tuanai o le lalolangi. O le itu a inga malama lea. Sai ai taimi o le taua lona lua o le lalolangi. Whai mai le tala. Ua malosi atu o sofa inga. A hiti la masiamani e tau ma fita a ingelani. Ina ia wha toi lalo ina pele tania. Ua whai lava si sawa na wā. Mai ua malosi ma televave. Mai whai mai e pea ma le lua se fulu maila le vā o lo whea ngai ai ma le nei taua tele. Ua wha nati atu ai le o atu o hiti la. Ma ana au tau e wha toi lalo ingelani. Ua maua uma he tila e le ngata i le ea ai whaapea foi le fonga ele. Taluai ona o le malosi o metotia ma meo loo ia whaangaina. Ai whai mai i lalo ifo le palapala sa iai se fale whaapitoa. O le nei fale ua avea nei ma mataanga i totonu o lono tona. O loo iai le tangata e ingoa ia Churchill Winston malana vaenga. Whai mai i totonu po lalo le nei fale o loo i lalo le palapala. O loo iai le au ngā lulue. O loo lātou whaatu langa ai ma fuafua ai au wala. E tau ma whai ai. Ina ia mate ia ngā luenga a hiti la masiamani. Au wala e ta tala ai ia lātou secret code. E ta tala ai whainu mera lilo. Ina ia maua ai po o whea tonu lea o loo a ngai ai. Le oso whainga. E le mamau mai le nofoanga lea o loo tau sila mai ai. Sa iai Winston Churchill. Le nofoanga e ingoa o le Bletchley Park. Whai mai o le nofoanga lea. Sa iai se vaenga o tangata whaapitoa. Lātou te whaia foi le ngā luenga lea. Ma whaingo ina i lātou o code breakers. Ina ia sa ili ai ma whapena o na maua ai mai lei ale fili. Mulimuli ane tu sia le tangata e ngoi a Simon Singh. Ia le tusi wa whaingo ina o le code book. Mai whai mai o le tusi lea sa ia whaamatala ai mea uma e whaatatau i mea nei o code breakers i to tonu o Ingilandi. I le taimi o le taua lona lua o le lalolangi. Mai le tala.
e silia atu ma le selau 50 miliona code ese asiamani. E tau mawhai ai ina ia whaatino ia lātou oso whainga. E wheso taia ia lātou fita. E au noa ma le loa e isi malo. Mafuaanga lea le au pele. Sa manuia ai tau mawhainga siamani i le tau alona lua o le lalulangi. Peitai. E iei le tangata o lona ingoa o Alan Turing. Pai mai sa ia fausia ini masini whaapitoa. E ta tala ai le tele o kout whaapitoa nei a siamani. Ma ia i loango fie ai, ma mate ia ai awala. O loo oso whai ai e siamani ia isi atu nuu e pei o Ingilani. Le a ingo le atua ma le tato maftanga i le afia finei. E whaapena le tusi o whaalinga. E whapena le tusi muli a le tusi paia. O le tusi whai mai e tatala ai fuafuanga lilo le fili. Masatani. Mo le nofo sila fia e tangata uma. Ai whaamanino ma whaailoa mai ai. Le poloka lame a le atua. O le alofa lava ia. O le atua manu malo. Tote sila fia. O le fina ngalo foi lea o le atua. O lea. Ina ia malama le lei le tangata kerisiano. Malama masila fia le lei au wala ale fili. Ina ia whaingo fia ai o na alo ese mai ai. Au tātou sue whatasi le nei lua vai aso. I le tusi o whalinga. O le a tātou ta tala ina ai nisi o me lilo. Po au wala lilo satani. Ai whaalia manino ai le fuafuanga le atua. Lau o hoi le afiafi nei. O lou iai le afiafi le nei, le malu ma le nofuanga le nei, e le o le mana onga le a satani. Mai o le atau mawhai foi satani le mesili, e tā ofi ai o e tae au, tā latu tae au, se ia ho o lava e isi po. Ai wa au mai whaapitoa e le atua oe le taimi le nei, au mai whaapitoa e le atua oe le afiafi nei, e fina ngalo le atua ina ia whaailoa, ma whaasino atu ia te oe, a wala ma metotia le ti Apollo ina ia whaingo fie ai ono tātou alo ese mai ai. Whalinga sfuma le lua o lo whailo mai ai le fi naunga i le vā o le lei ma le leanga. Au tu atoa leo le mata upo sfuma le lua e pei ono o whailo atu i le tusi e whalinga e whapea o le manu malo o Yesu ma le whaato i laloina o satani. E whaani ata e te maua i le tusi o whaalinga ma tā upo sifuma le lua. A whai e iei se mea e ngalo i le whaasoa i le afiafi nei. Aua ne i ngalo mea tā ua nei e wha. Aua e le lopo o mea ia la aluato e fesili le po a tai au. Aua ne i ngalo vaenga e wha. Aua ne i ngalo ata i e o le atu inatu i le afiafi nei. Mo lousi la fia ma le tātou malama i afionga pa ia a le atua. Po nei e fia whaasoa tuai vaenga ia. Vaenga nei e whae tā penai o e mau. Ina ia tātou malama atoa. I le autu te le ua whaautu ina i le tātou lua vai aso. Fe au e tolu whaale langi. I le ata mua po o le vaenga mua. Ua iai ia le tūlanga e whapea. O le whinaunga i le nofo alii. Ai sawa e malevaenga pito i lalo whai mai, e manu malo pea ke riso, ai to i lalo pea satani. Sei tātou malanga whaatasi māu le tuspa ia. Sei tātou toe a asia, tausanga e tele ua tuanai. Sei tātou toe vaava ai, i le tūlanga nai ai, ia le lalo langi e le i loa mua e se tasi. Sei tātou toe a asiasi le nofo alii, le o ngā to tonu o le nei whinaunga i le vā o le lei ma le leanga. Whaalinga lona mata upe sfurma le lua. Whai upe fitu se i o i le whai upe iwa. E mana ia pe a tātou whai tau whaatasi, se i o komatasi, whai tau.
ese ma le matango fio la o tō whaitau. Tā pena e te whaitau pēa i pō uma. Ai mai tau mai la ua oe. Le mea tā ua le olo o tātou maua i le whaamatalanga le tusi o whaalinga. Whai mai o angelu uma i le taimi lea sa i le vanu o filfilinga. Every angel had to make a choice. O le whaamatalanga lea le tusi paia. O Mekaeli maana angelu. O le tarako maana angelu. Sa o la tau ai le taua. O lono winga sa iai le whinaunga. Tele i vaenga nei e lua. O le taua i le tū o le lelei ma le leanga. O le whapongai o le nei fe ese inga. Whai mai o le whamaoni. O ai e tatau maala ngā tatau. O na ave iai ma tuu iai le pule. Taua lea whai mai sa matua i le iai se angelu. E whaatu vai lua. E ao o na whaia lato filfilinga. E ao o na filifili po o whea le tū o le a tau ai. Pe tau i le tū a Mekaeli. Pe tau i le tū a le tarako. Sa iai se ali i whai ngā luenga i le whale kiliva i Australia. Au mato iai Australia. Whale kiliva lea na o tamalo loa e le ai. Ia le tū pā a o tina matamaitai. Ai o le whale lea. E se iwanga nā le tangata ua matua i malofa a solo atoa. Lona ulu se ia o iona vai. E whaingofie o na alu masao mai ai. O le ngangana, o mea la tau te whaia. O upu la tau te whaasoa ai. E le au ngā iai se kerisiano. Sa ilinga luenga se tase o lio kerisiano. Ma alu iai. Pai mai le whaamatalanga. O le tangata le nei. Na tala noa ai le toatele e laki ai umi. Le taimi e whai ngā luenga ai. To Silvia, tolu masina o whai ngā luenga pea. Le kerisiano lea. Tolu masina o whai ngā luenga pea. Tolu masina o tautua pea. E le i fiu ngō fie. Ina ua whesilingia. Pe ai se a ua umi ai le whale lea. Ai e le o se whale whai ngā luenga i tatau o na ngā lua e se kerisiano. Ai whai mai le tali a lau kamalea. Toti la fia le mele tupu. E le i loa el vaenga lawa o se kerisiano. O le au te nofo a uia. Le tangata e tu vai lua. E le aisa na filifilinga e whaia. Ai whai mai whamtalanga al tuspaia. Le mau sa tātou whaitawina. I le taimi sa taua i le taua i le langi. E le iai se angelu e le i whaia sa na filifilinga. Na whai uma filifilinga a angelu i le i tū e tatau o na iai. Le a inga o le atua ma le tātou au fia le au pele i le afia finei. I le taua sa tupu i le langi. Sa tofu lava le angelu ma le filifilinga sa lato whaia. I fe au e tolu whaale langi. Lea o le a tātou whaalongo ma whaafofonga ai. Ma tātou whaasoa i le nei lua mai aso. O le mea moni lava le au pele. E tofu i tātou ma filifilinga. E le aise isi e tū i le o ngā tutonu. E le aise isi e tū vai lua. Pe whaamata e o te iai le tū lea. Pe o te iai le tū lea. E te whaafofonga i le musmusunga le angang paia. Ma whaai loa atu ia te oelo na whina ngalo. I le mea e ao ona e filifili ai. Mai o tou le au fia ma le tātou mātanga. O le filifilinga sa o loto o se tasi o tū la fono whaavae o le mālo o le atua. O se tasi o me maua lunga i le whina ngalo o le atua. Whaia e le atua i tātou uma. Matuu ia i le mawhauwhau ma le loto matala. E whaia i le filifilinga a le tangata lava ia. Ma e tofu lava i tātou. Ma le malosi anga lea e filifili ai. Ai se ale mea ua e sauai. Ona o lau filfilinga. Ai se ale mafuanga uloa no nofo i maloto o lua. Ona o lau filfilinga. Ai se ale mafuanga ua e whai ngaluenga i lau ngaluenga lea. Ona o lau filfilinga. E te le wha moe moe whai e se tasi lau filfilinga. I taimi muli muli o le tātou lalo langi. Le a tātou wo o umai le taimi leo filfilinga. Taimi e te filifili ai mo le atua. Ma whapena ona e muli muli ai ia te ia. Whai mai whamtalanga se tasi o tustala.
E tā ua ia o ana tusinga, e whapea. Se tātou whaitau whatasi whapetania. Whaitau. Mana ia i o le tātou whaitau whasamoa. Au tau le langona atu le tātou whaitau ngana lea. Ia ele aise me lea ngai ele o tātou ngana. Mana tua lava le taimi whato a o saua i mai fiti. Ma o alu e sua sa unga luenga i tutuila. Ona o alu atu le whale o loa e tumu i tangata ko lea. Ona o whapelea la asu e sa unga luenga i. Mau ala unga luenga. Ai to silfia. Le mpain fo tai. Tala noa mai ai al tamaloa e tala noa whako lea. Ia le nei ai nunumi atu mata matau mate atu pole ale mea le manao ai. Alu ai te ofai maltala al tamalo ia te au. Mi, no English. Wow, mi, no Korean. Te le malamalamba le mea leo lo e fai mai ai. Au tātou e tātou te malamalamba i le whamatalanga al tustala lea. Whai maila na whamatalanga e le ai se isi e tū i le o ngā tonu. There is no neutrality in his service. E le ai se isi e tū vai lua. E le ai se isi e whailonga fesili. Po whea e tatau ona iai. Ngai o loo au ngani mai. Iesu ia te oe mau. Ina ia tuu ina atu ato atoa i tā ua. Moia. It is not enough that the vessel be emptied. It must be filled with the grace of God. E whaatumuina i le alofa tū noa o Yesu Keriso. Mana onga leo Yesu Keriso le au pele. Ina ia whaatumuina i tātou i lona alofa tū noa. O lona whaanaunanga ia whaatumuina o e mau i lona mana. Whaatumuina o e lona nganga paia. Mai o le whaanaunanga lea, ina ia avea oe mamoli mau malosi, mo ia i le lalolangi pongi sa. Le lalolangi o loo tau au tango, le savavali ia tangata. Ma ia whaasusuluina oe e avea malamepa, mo lona malo e whaavavau, i oe. E le ai se whaatu vai lua, i le taimi muli o lo tātou lalolangi. Mai tau mai le whaamatalanga al tuspaia. Whaalinga mata upe sfumare lua. Whai upe fitu se i o le whai upe valu. Lea sa tātou whai tauina ai mānaia fōi ai toi whaamasani ai. Lau sila ma lau vaava ai. Whai mai ua tau fōi le taua i le langi. O Mekaeli maana angelu. Ua lātou tau ma le tarako. Ua au fōi le tarako maana angelu e taua i le taua. Ai tā ua i o upu i e whaalanu mua atu. A ua lātou manu malo. But they prevail. A ua lātou manu malo, e le to e maua fo'i i le langi se mea lātou teno nofo ai. They did not prevail. Sila i le vaenga tā ua le nei, le upu, ua lātou manu malo. I le ata mua lea o le whinaunga i le vā o Satani ma Yesu. Ua tātou maua ai na manu malo Yesu, ai to i lalo ai Satani. O Yesu o ia o le toa malosi. O Yesu o ia o le manu malo au. O Yesu o le alii o le manu malo. O Yesu o ia o le tupu manu malo. O Yesu o ia o le manu malo. Mai tote silafia. E lei whaia ina pe to i lalo lava Yesu. I le lava ma Satani. Mai le ma fai foi. Ona to i lalo o ia. I le lua vā ma oe. O loo fi nau ai mo oe i le afia finei. I le ata lona lua po le vaenga. Lona lua. Uma atu le ata mua. O le ata mua wha mole. E se so manatua. O le fi naunga i le nofo ari. Lea na whai ei le taua i le langi. E whai mai le ata lona lua. Wha maa loa tu lava le momoe le tatoa o fia. E whai mai le ata lona lua po le vaenga lona lua. Ua ma vai atu le tele o tausanga. Ua toe tā pena mai fo i Satani i le isi fo i ana awala. Ina ia tau ma whai ei e whaato i lalo.
a Iesu, o le atalo na lua, ua o so whae e Satani Iesu i le lalolangi. O le mea moti noa lava mai le tele o taimi, o lea o le a o mai Iesu ke riso i lo tātou lalolangi. Whape feo na o mai. I lona whanau mai, i lona soifua mai. A o lea fo i ua sauni Satani e whaatali ma tau mawhai e whaasioti ia te ia. Whamtalanga le tuspa ia i whaalinga ma tā upe sfumare lua. A o lona whai upe wha ma le whai upe lima. Se o tātou whai tau whaatasi wha mole mole, whai tau. O ai le tā rako leo lo tau tala i ai le tusi o whaalinga. O ai. Tātani e sa o le lei o tau o Satani. A o ai le nei tā matane. Lea e whaapea mai whaamtalanga o le mau e whanau mai i le whawhine. O ai. I oe. E le ai se isi e whaasino ai nai lo Iesu ke riso. Whai mai le tuspa ia i le whaalinga sfumare lua lona whai upe lima. Ua whanau fo e ia o le tamatane. O le na te pule i nuu uma, i le to'o ua mea. O na se ngia ha e lea o lana tama i le atua, i lona nofo alii. Tosi le fia, tele na wafa matalanga le tuspa ia, o loo faa i loa mai ai, ma faa manino mai ai, ia le vaenga lea. Faa nau mai ke riso, faa nau mai i le taupou, i le fale o manu i petele ema. Faa leo mai e mavalo ia i le au perfeto le whenga inga tuai, le whanau mai o Iesu ke riso. Whailoa mai le tuso mika alona mata upe lima whai upe lua. Ia le nuu na whanau mai ei o ia o whea. O petele ema lea. Ae lei taitai o i le taimi. E soifua mai ai le Mesia. Walo ia e Isaia i le Isaia e fitu alona whai upe sfunu le wha. E whanau mai o ia i le taupou. I le tuso numera. Whailoa mai ai le fetu. O le a taitaina le au makoi, i le nofoanga na whanau mai ai o ia. Whailoa mai le salamo e lua sfulma le lua, o lo whailoa mai ai le itu a i ngā oti, e o ai le whaola, e whaasata roina, ai le whetongia i maa. Aisea, le anga le tele o taimi e whaasala i tangata, i to tonu al tuspaia, e whaonga ai maa. Tefe e pea whai o ma le taimi ne o lo whai a pea. Se al whai au kofu o ko maa la ai. Ia kako ia vakasi. Tau ai a te ia. Ai le ai. Ai na wha ai loa e le whai salamo. Salamo e lua sfumare lua. Ai le tai tupu. I le lumanai. Lei tu ai ngā oti. E ma liu ai lo tātou whaola. E le whetongia i maa. Ai wha sa tauroina. Whamatala mai le tuso Sakaria. O le a whaalataina i tupe siliva e tolu se fulu. Tolu se fulu siliva e lana uo. E le whaalataina e lona fili, ai whaalata e lana wou. O Iesu le tamatane, le o lo tautala i ai le tusi o whaalinga, whanau mai le taupou, o ia o le keriso, o ia o le Mesia, o ia o le alo, o le atua. Whaalinga mta upe sumare lua lona whai upe lima, ua whanau mai fo o ia o le tamatane, o le na te pule i nuu uma, i le to'o u amea. O na se ngia e lea o lana tama, i le atua i lona nofo alii. Se tasi le nei o whaalinga mata ina i le tusi o whaalinga. Whai mai o Iesu e pule i le nu uma, i le to'o u amea. I to tonu o le tuspa ia, o le to'o o le whaatusa lea o le pulenga, o le pule. Pule ai i se mea. Mana tua le taimi o Mose sasi itia i lunga le to'o. O na vailuaina ai lea o le sami ula. Masopo ia atu ai Israelu. I le isi foi i tu vai. O se vavenga matautia. Na ofo ai tangata uma. Ai ale manatu lea o le to'o ua mea. O le alona winga. Ta ua i o whaamatalanga. Ia o loo i lunga le tātou i e whai mai, a rod of iron is a symbol of an unbreakable. Me le mawhai o na motusia,
all powerful. E iei lona malosi atotoa, invincible rulership. O lona pule ele ai se isi e whaatusa ai. O le whaatusa o le motusia. O le malosi ma le whaatu mawina. Ina ua tau mawhai Satani e oso wha Yesu i taimi o lona o langa a o iai i le lalolangi. E pei o lona whanau mai, i taimi o lona wha oso songa i le vau. Lunga o le sa tauro i Kalevario, po whea lava. Sa tu mau pea Yesu o ia o le to'o ua mea. E le motusia, e malosi, e whapena o na tu mau lona manu malo. Ele te tuu i to tonu o le tuspa ia upu ia. E whaamatala mai ai, leke riso lea sa fio mai, ma ofu i le tino tangata. Leke riso lea na maliu mai, i le sa tauro i Kalevario. Leke riso sa toe tu mai, i le tunga mau. O leke riso lea o le tusi o whaalinga. Lea o lo tātou suesueina, i le ponei. O leke riso sa whea ngai ma whaao so songa uma. O loo whaao so soina i tātou, ma sa manu malo, ma iai o ia. A vea ai ma se tasi o autu o le tusi o whaalinga, o Yesu o ia o le manu malo. Totirfia. Sa le mawhai e Satani o na whaumatia o ia i na ua whanau mai. Le mawhai o na whaatoi laloina o ia, i lona o langa atoa. Le mawhai o na ia tau fia o ia i le tunga mau, i le taimina maliu ai, a wā o le mea moni lama, o lona toe tu manu malo mai, ua whaatoi laloina ai Satani. Whai mai le apostolo Paulo i le Kolose, ua uma o na tu eseina e ia o alisili mawhaipule, o na whaalia mai lea o i lātou ia i loha uma, ua manu malo o ia ia te i lātou, i lea lava mea. Le kalesia ma le tātou wafia, wau mai masani, whai mai Paulo o le ti Apolo o le toi lalo lava ia. Mana tu ai upo le pese tamaiti e masani o no tātou whaalongo ai. Jesus is the winner man, but Satan is the loser man. A loser man, a loser man, a loser man. O le ti Apolo o le toi lalo lava ia. Aisea, wha toi lalo ina e Yesu, i lona soifua mai, whaatoi laloina i lona maliu ma lona toe tu manu malo mai. O le manu malo o Yesu ia Satani i le satauro e ma whaifo i ono tātou manu malo mai ai amene. O le manu malo o Yesu i le satauro e ma whai ai ono tātou manu malo mai ai. A tonu e te whesili mai, whai a onga, e whapewhea ona o manu malo, whaafonga le mai la uoe, whaalinga sfulu ma le lua lona whai upo sfulu, whai mai whaamtalanga al tuspa ia, tātou te manu malo i le whaatuatua i le ngā luenga ua maea o na whaia e Yesu. Se tātou whai tau whaatasi, whaalinga sfulu ma le lua lona whai upo sfulu lo i lunga le tātou ia, whai tau. O le afio mai o Yesu le au pele, o lona maliu ma lona toe tu mai, ua maua ai e oe mahau, mua o le olatanga e pei o na whai mai ai le whaalinga suma le lua, a o lona whai upu e se fulu. Ua maua ai e tā ua le malosi ma le mana, e le ngata i lea e whai mai, ua maua ai e i tātou o Yesu o ia o le pule i mea uma, mai ona o Yesu, ua tātou maua ai le malo o le atua. O lo tātou wola sa o loto ai i le matango fie o le malo, o le alofa tu noa o le atua. Mai e le taimi le au pele, e wala au ai le atua ia te i tātou. Ai mai tau mai le whaamatalanga i le whaalinga lea e sfulu ma le lua, a lona whai upu e se fulu ma le tasi, e whaatatau i lo tātou manu malo, e ala i ngā luenga a keriso,
Whaalinga suma le lua lona whai upo suma le tasi a ua la tau manu malo ya te ia ona o le toto o le tamai mā moe ma le upu a la tau mau. E tolu vaenga tā ua o le maule nei e au ono tātou i loa mo tātou silafia mua whai mai ua la tau manu malo ya te ia o le ale winga o le manu malo ya te ia e tali se taimi o le tātou whaasoa lua. I le toto o le tamai mā moe, o le a tonu lava le winga o lea whaamatalanga, ma le lona tolu, whai mai, ma le upu a lala tau mau. Tusi le nei e whaatatau i moli mau, tusia e le, tustala le nei. Tusia e le na waita mole e kālesia i moli mau. Moli mau e whaatatau i le alofa tu noa o le atua. Moli mau e whaamalosia i le isi uso a tangata. Ma ele ase isi e luato e whai o tempo ni mau ia o e whaavai i oi. E alana e moli mau i le istangata. Tau ma whai e wheso soani ai i lona soifua ma lona o langa. Ai whai mai sa ai a tusi ai i se tamā talavou. Sa whaai poipo atu i se tamai tai. Ua maua i se mai tu ngā. Mai ti ngā hina. Ua le ai se fofo. Sa ai a tusi atu ai ma whaapea atu ai ia upu i le nei alii. Ina ua ia maitawina, lona le mautonu ma lona hola popole. Whapea leo whamatalanga, ale tina lea. Your life is now miserable, full of evil forebodings. Gloomy pictures loom up before you. Dark unbelief has enclosed you. Yet no one can help you as well as yourself. If I might vaenga tā ua ia, muli whai mai, if you want faith, talk faith. Talk hopefully, talk cheerfully. Mana tua le tātou mau i le whaalinga suma le lua no whai suma le tasi. Ua la tau manu malo ya te ia. Ona o le toto o le tamai mā moe. Ma le upu a la la tau mau o le hale upu. Talk faith. Talk hopefully. Talk cheerfully. A e fia mau o le whaatuatua. Tala noa i le whaatuatua. O le maulea ia te tātou ia Yesu Keriso. A e fia maua le whaamoe moe, tala noa i le whaamoe moe. Leo fia ma le tātou maftanga i le nei, i tū la fiafi. E ese ma le tāua o lo tātou whaasoa, i a fionga ia a le atua. Whai mai le whautuanga le tustala sa tu inatu i le ali i le nei. A whai e te manao i le whaatuatua, tau tala i le whaatuatua. A whai e te manao i le whaamoe moe, tau tala i le whaamoe moe. A whai e te manao i le fia, tala noa ma whaasoa i le fia. A o ina luatu tangata e whaasoa ia te oe, se avenga mamafa. O lan me tupu ia oe. I wharongo me waru wako i Malaysia ukau au i lalo ni mamafa o mea ia ua. Ua whaasoa atu ia te oe. Ai se isi whamatalanga i le whautuanga, o lo sila fia lea o Yesu ua manu malo, mai le malosi o le ti Apollo. Tātou te soifua maola i le manu malo Yesu Keriso. O lona manu malo lea ua whaatu mauwina ai i tātou. Pē tātou te whaanonoa. Pē tātou te loto vai i mea e tutupu i le o langa le nei. Tātou te le whaalangolango i lo tātou vai. Aisea. Tātou te ala langa atu ma le whaatuatua, ia Yesu Keriso. O lo tātou iai i se vae ngā taimi, e tumu i whaingata, e peiona o tā ua i le amatanga, pa u o le tamau ainga, maua lunga le tau o le soifuanga, whaalawe lave whaanatura, whaamai ese, o le onge mafui e ma mea whapena ua le o toe saunga le mu, lo tātou lalolangi, ai to te sila fia oto. A tātou vaava ai mea o le mea moni lava, e o mai ai le popole ma le loto vai. E o mai ai le whememe ai ma le mauti noa. Ai a tātou vaava ai a Yesu o ia o le alo o le tua. E tupu lo tātou whaatuatua, ma o tātou talia ai lona manu malo, ma a vea i foi i tātou matangata manu malo. Ai mai le whaalinga lona mata upu e sfulu ma le lua lona whai upu e sfulu. Na o whaalonga fo i le leo tele i le langi ua whapea mai, ai se a ua leo tele ai, le a ngai whina ngalo le atua ina i o tātou langona ina.
Ona po nei ua o mai ai le o latanga, male mana, male ma lolo tātou atua, male pule a lona keriso, a ua lafo i lalo le na mo lia o tātou uso, o le na mo lia i latou i luma o lo tātou atua, i le ao male pō. Satani, whaato i laloina i le langi. Whaato i laloina i le satauro, ai o loo iai pea, le taua o loo whaia i lo tātou lalolangi, i le taimi le nei, whai mai, o le taua lea i le mawhauwhau, le taua i filfilinga, le taua o le loto, o le taua mo lo wanganga, ma lo wanganga, o loo fi nau mai ai le ti Apollo, mai tote sila fia, o le ngā luenga muli muli lea, mai o le fi naunga lea le ti Apollo lo whaia, ina ia whapena o na maua, le tangata na whaia e le atua. Wha mai le Efeso e ono na whai upes fulma le lua. A wata tau te le tau matangata a o alisili, whai pule, ma li o le pōli ulu o le nela rolangi, a toa ma nganga leanga i mea o le langi. I le whinaunga muli muli le au pele, le nei le vā o le lei ma le leanga, o loo o ngā to tonu ai o e maha. O loo o ngā to tonu ai le tangata. Ma e le wha vai vai ngō fie satani. Tau ma whai i le mesili. Ma o te whapea atu i la fia finei, a whai o lo e sa ngai ma whaafi tauli le taiminei. A whai o lo e whetaui ma whai ngatai le taiminei. A whai o lo e whengai ma se whinaunga i le taiminei. Mai o lo o ma losi atu mai leia le fili le taiminei. Aisea, ona o lo o tātou iai i le totonu ngā le mū, o le whinaunga i le vā o le lei ma le leanga. A le tala fia le au pele i le fia finei. O le Iesu lava lea sa ia tulia e sea, le ti Apollo po satani mai le langi. O le Iesu lava lea sa ia whaato i laloina satani i le teimi na soifua mai ai. O le Iesu lava lea na ia whaato i laloina satani i lona maliu ma lona toi tu mai. Le Iesu lava lea e ou le mana ma le malosi umalava. Pe a e a apa tu iai le whatuatua. Matatala tu ai lo loto mo ia ina ia fufulu ma whaamama ina i tātou i lona lofa tu noa. O le Iesu lava lea, o le a ia whaatu mauina oi. O le Iesu lava lea, o le a ia whaaola ia te oi, ma whaamalosi ia te oi. O le a ia motusi ai filifili ale fili, o loo no tia ma sai tia ai oi, i mea o le o langa le nei. Whai mail whaamtalanga le tuspa ia. Whaalinga lona mta upes fuma le lua, lona whai upes fuma le tasi. Se o tātou whai tau whaatasi, whai tau. A ua lātou manu mā loia te ia, ona o le toto le tamai mā moe. Ma le upu ala lātou mau. Ua lātou ioi. Sa tātou asi le vaenga leo le mau. Ma le upu ala lātou mau. O lo tātou moli mau lea i le keriso manu mā lo. To tilfia. A oina e tala noa i le manu mā lo. E te whaalongo atu e positive o langona. Ai a oina e tala noa i leo langa to i lalo, ma leo langa whaia ina. E te whaalongo atu e leo seki le leilo mawhawhau. Ma e au ia te i tātou, ono tātou moli mau i le keriso manu malo. Au le ale winga o le whaitau, ona o le toto o le tamai mamoe. E leo whapea mai le mau o le a manu malo. A lea sa o tō whaitau wina. E leo whape mai o le a o tō manu malo, a whape mai le whaamatalanga al tuspaia, a ua la tō manu malo, a ua la tō manu malo, e lei whaato i laloina, a ua whaaya ina. O le upu manu malo i le maule nei e sau mai le upu e leni, o le ni kao. Mana tua o le tuspaia e luanga ngana sa tu si ai, whenga inga tuai sa tu si e le ngana e Peru, whenga inga fau sa tu sia i le ngana e leni. A le upu lea o le ni kao, o lo whaatu saina lea i le manu malo. Mai tō Silvia, e tele upu e whaamatala i ni kao, ai tase le upu sa moa. Manu malo.
e whai mai, ia le isi whaliunga, to conquer, to prevail, to triumph, or to come through victoriously. Ai tasele upsa mo, man malo. Ia whai mero talal to insawa, iol mang malo. Tato woel na. Ai o le whamatalanga au ili o le upu le nei o le nikao, whai mai o se upu malosi, o le manu malo e mauti noa mo le tangata. Mana tua ia le talan whaatino ina i le isi mato au talavoui. Te le ta ua tule ngol mato au tutuila. Ua whai neila le tala. Ua au mai e le vaenga lea ia le tama lea. E sau e whai makoli ata. E le tama lea e le malosi vo le rona leo e le matua malosi tele. E ona sau lola ia tu iluma ia mawala au mai. Sau se toa mata tau. Ia oila le toa la fia tau ma le li le am. Sau se toa mata tau. Ia leo toe vala au. Sau se toa mata tau. E le malosi. A le upu lea ni kao. Leo lo whaatusa iai. Ma whaailoa mai he le manu malo. Sau se toa mata tau. O le upu o le manu malo. O le upu e whapenao na la ngonai e le tangata. O le manu malo ke riso. E manu malo a iai tangata ke risiano uma. I le tusi o whaalinga e te maua ai le whaonga ai na soo. Pe e te maua ai ia le upu lea le au pele. Ai mai tau mai le whaamtalanga le tusi pa ia. Whai mai i le whaalinga sifulma le lua aluna whai upu e sifulma le tasi. A ua la tou manu malo ya te ia. Ona olea. Toto lea? Toto ole tamai ma moe. Ma le upu ala la tou mau. Ua la tou le wha pele ina foi. Ro la tou wola. Ua o i le oti. Toti sila fia. E wha alua sifurma le valu o na whaonga ina le upu lea. Toto le tamai ma moe le tusio o whaalinga. Te maua fo i le tusi o whaalinga, pe a whai e te susu mai pe le po ma le po. Ia le taha ua o mea nei o whainu mera ese. E iei o la tau winga. E ta tala ai ma whaamalama ai se mea o loo nātia i le tusi o whaalinga. Po to tonu o le tusi pa ia. Pe o le nei, o le whae loa mai ai ia le univesa. Po le lautele e whaamata-matangi o le laulangi, pe o le ata o lo ilunga o le tātou ie. O le whainu mera fitu, o lo whai lo mai ai, e whaamatala ina ai le ato atoa o se mea. E pe o le nei e te maua le tusi o whaalinga. Fitu e kālesia, fitu ili ngā pū, fitu whaamau whailonga, fitu anganga o le atua, sa pati le aso fitu, o mea umanei e te maua i to tonu o le tusi o whaalinga. Ai tango la e whaatele, ia le fitu ma le wha, ona mauai leo le lua se fulu ma le valu. Tau te sila fia. O Yesu o le taulanga ato atoa, numero fitu. Mo le lalo langi atoa, numero wha. O ia o le taulanga sa whaia mo le tangata e peio oe mau. Ai tasi lava ia le vaenga o te fia wha soa atu. Mai le lua se fulu ma le valu lea. I to tonu o le tusi o whaalinga mo i tātou i le awhia whinei. Whaalinga alona mata upe 5 alona whai upe 6. Te a whai o manino mai lau sila. Ma e fia whai tau pia. Ia, se tātou whai tau whaatasi whaamolmole. Whaalinga i 5 alona whai upe 6 whai tau. O te leilo ia te o epo le aso manatu i le nofuanga. O loo wa ai e Ioane le tamai maa moe le nei. Whai mai o le tamai maa moe na fasia. Whai mai Ioane na tepa e i le langi whauta ua ia i lo atu. Le tamai maa moe na fasia. O loo ifo matapua ai le langi uma. Mai tau mai fo linga o le tamai maa moe le asa tātou whaitawina. Fitu nifo. Fitu mata. I le tuspa ia,
o le nifo o le whaatusa lea o le malosi, o le mana. Fitu nifo, lona winga o le malosi ato atoa e peo no tato mai tawina le whai numera fitu. Perfection. O se mea ato atoa. A whai e fitu nifo lona winga o lo iai le malosi ato atoa. E te maua foi le mausa o tato whai tawina. Whai mai e iai mata, e fitu foi. O le whaatusa lea o le poto male ata mai. Lona winga o le tamai mamoe e iai le poto male ata mai ato toa i le tusi o whaalinga. O le whaalinga o loo i loa Ioane le au pele. O le whaaola o loo i le langi. O le tamai mamoe na fasia. O loo iai le poto ato toa. I le whaatinonga o le awala o le whaolatanga. I lona soifua mai. I lona maliu malona toetu mai. Atoa ai malana taulanga. Malana ngaluenga whaaosi taulanga. O loo whaia i le langi. O lona malosi malona mana ato toa. E whaato i lalo ina ai satani. O nganga e fitu ia o lo ta ua i le whaamtalanga le tuspaia. O le whaatusa lea o le ngaluenga ato toa a le nganga paia. Na te au mai ai le mana ato toa. Fitu nifo. Ma le poto ato toa o Yesu Keriso. Fitu mata i o tātou o langa. I le vainga le nei le au pele. O lo tātou i loa atu ai le tamai mā moia le atua. I luma o le nofo alii o le atua. Ina ua i loa atu e Ioane le tamai mā moia le neina fasia i le langi. Na i loa atu fo i ma le tusi tā ai. O le tusi le nei fai mai whaamtalanga. Tusi o le whaamsidonga. Ina ua vaia le tusi sa ia fesili ai. O ai e mawhai o na ia tatala ina le nei tusi. Na i loa i fo i Ioane fai mai ele ai ma se tasi. E mawhai o na ia tatala ina. E te maua le whaalinga ma tā upu e lima. Le eise ise mawhai o na ia tatala ina. O le whaamtalanga le tusi o whaalinga. Fai mai o na tangi ai lea o Ioane. Ai se au o tangi ai. Awa a whai ele ai se tasi na te mawhaia. O na tatala wha mau whailonga. Ma fofola i le nei tusi. O lona winga, o le a whano ma leilo loa le lalolangi uma. Peitai, nai loa ai e Ioane, Yesu ua ia laa atu i luma, ma tango atu i le tusi. O e mana tua, le tala a Ioane sa whai ina ua sau Yesu ila na baptisonga. Ioane mta upu mua na whai upu e luas fuma le iwa, whai maile mori maua Ioane, whaauta i le tamai maa moia le atua. Nate ave esea le angasala a le lalolangi. O Yesu nate ave esea. O Yesu fai mai nate si ese angasala a le lalolangi. Nate ave eseina le maasiasi. Nate ave eseina le toilalo. Ma le pau maua lalo o le tangata ona o le angasala. Nate ave eseina le whaasalanga o le angasala. Mai ai tātou, awa ele ai se isi o i tātou, e sao mai ai. O le whaamtalanga le tuangata e suafa ia William Buckley. O se tasi, e o ia e whapenao na ia tūsia. Ia tūsi fo ilea e whaalau tele ai le silafia ma le loa le tūspaia. Whai maila na whaamtalanga e whapea. The forgiveness which is in the cross has left Satan, the accuser, no possible accusation to make. Whai mai o Satani o le tangata e molimolia tātou i luma o le atua. Ai ina ua whaia e Yesu le taulanga tongiola. Ua leo to iai se isi mea. E tua ina ai i tātou e Satani o le fesili. Ai sea. Ona o le toto o le tamai mamoi. Ona o le toto o le tamai mamoi. Whaalinga suma lua whai pa suma le tasi a ua lātou manu malo ia te ia. Ona o le toto o le tamai mamoi. Ele o se toto o se manu. Ele o se toto o se tangata tulou. Ai o le toto o le tamai mamoi e whaasino ia Yesu Keriso. O le ata lona lua le nā. Ua lātou manu malo i le toto o le tamai mamoi. O le alo na winga loloto. I le maliu Yesu i le satauro i Kalevario. Ua solia i lalo tupu ma osi taulanga o le pouliuli. Ua whaato i lalo ina ai Satani.
ua tātou maua ai le whaamangaloina o tātou wangasala. Ua whaasao loto ina ai tātou mai le tau salaina i le angasala. Ua le ai foi se whaasala ia i tātou Roma e valu o lona whai upu mua mua. Toi whaapupula ma whaamanino e Charles Wesley ia le vaenga tā ua le nei. Whai mai ia, arise my soul, arise. Shake off thy guilty fears. The bleeding sacrifice in my behalf appears. Before the throne my surety stands. My name is written on his hands. La woe, e iai le ke riso sa maliu, ma toe tu manu malo. O loo iai i le langi mo oe mau. Tūlai, ma i o tātou ta lia ina o ia. A whai e te sau ia Iesu. Mata lia la na taulanga tong yola. Sa whaia i lungo le sa tauro. A ve ai oe, mao nā talii mao nā whawhine. E lefe silingia, lou no fuanga i le langi, e ala i lona manu malo. Pai mai whamtalanga le apostolo Paulo le Efeso e lua no whai upoe ono. Ua na toe whaatutu whaatasi mai foi, ma whaano nofo whaatasi i tātou ma ke riso Iesu i mea o le langi. Taimi nei, o lo tātou iai le lalo langi mo tātou tino. Tino e a whiango fia i mai ma wha mai, ma fuangal nā le inga whai mai fo mai e te alu e whailau pusta 1, pusta 2, 3, 4. O na tino lea tātou e a whiango fia i wha mai o leo langa le nei. O lo tātou iai i se lalo langi e tumu i le mautinoa ma le mautonu. Ai i le whaatua o lo tātou whaatasi ai ma ke riso, e ui lava o na tātou iai le lalo langi le nei, ai whai mail whamtalanga le apostolo Paulo, o lo tātou iai ma ia i mea o le langi. Ua lewa tātou te leo toe malanga, a whai sa e malanga i steimilata mai amu ia oe, ana o iloa ta te fia malanga ma oe. Ai o le ase langona o le a o ia te oe, pe a whai ai maua sou awa noa e te malanga i Samoa. Laso langona. Mauti noa e pasi mai le maasina mawhetu. Ai o atu i lunga lo fia. Tasi le mea mauti noa pe atau nuu lau whainga malanga i Samoa. O lo whaatali mai ai a inga ma whapea mai le malai waalele. Welcome home. Welcome home. Whapea nā le langi la ua oe i le afia finei. Tātou te mauti noa ona o Iesu. Pe a o i le aso o le a whaafeiloa ia ai tātou e le whaola. Ma whapea mai, welcome home. O lou a inga moni lea. Ua leo toe a vehai oe ma tangata ese. O tātou o tangata nuu moni, o le mālo, ona o le toto, o le tamai, ma moe. Se tasi o tua inga sātani e whaatatau i lea tua. Pai mai o ia o se tua i lea lofa. I mea na ia whaia, e pei o oe mau, le tangata. Peitai. O le sa tauro sa tali ai tua i ngā sātani, ua manu mā lo ai lea lofa i mea uma. Ua taua mio tonu ina ai le tangata ngasala, manu mā lo ai lelei i le leanga. O se tasi le nei o whamatalanga al tangata le nei e suafa ia Napoleone. Sa ia tau tala tua ia na fita e whapea, o io Alessana, Makaisala, mai sa whapea le lato whamatalanga. We have founded empires, but on what did we rest the creations of our genius upon force? Whaifa malosi. Ai whamailan whamtalanga, Jesus Christ founded his empire upon love. O Yesu ke riso na fausia ma whaavai mai lo na malo i le lofa. And at this hour, millions of men will die for him. E eile malo. I tua atu o le nei lalolangi, sa whaavaina i le alofa tū noa o le atua, ma le alofa muti vale o lota toua li i whaola o Yesu Keriso. I le tusi o whaalinga na wala aulia ai o e, ma lo ainga, i le nama lo ma tātou tofo ai, i lona alofa tū noa. O le forfolanga Yesu mo o e maau i le taiminei, pa mai le matai o luas fumare valo no fai upo e luas fulu. Fa auta foi o te ia te oe ia so umalava.
e o lava i le ngata anga o le lalolangi. Mai tau mai le au fia ma le au pele i le afia finei. O le ata mua i le whaalinga e se fulu ma le lua. Sa whaia i le taua i le langi. Tu lia mai ai sa tani ma ana angelu. Ma osi elo lato to i lalo popo. Lona lua sa oso whaia ai e sa tani Yesu i le lalolangi. E le imanuia. Tolu oso whaia ai e sa tani tangata o le atua. To silfia. I le tala whaasolopito. E iai le vae ngā taimi. Sa tā ua o tau sanga o le pongsa. Tolu. Umalo le tolu wha. Umalo ma le tātou whaasoa i le awhia finei. Le tau tala i le whaalinga suma le lua no whai upo ono. Se o tātou whai tau whaatasi whaamonu. Whai tau. O aile whawhine i le whaalinga. E whaasino i le e kālesia. Tasi le mea mautinoa e tātou te au ina mai le whaamtalanga lea le tuspaia. E ao no tātou i loa masilafia. So o se taime e o so whai ai oe e satani. O le mea mautinoa e iai le nofoanga. E iai le awala wa saunia e le atua. E whaasau ina ai oe. O taimi uma e tau mawhai ai satani e whaaleanga ia te oe, whaumatia oe, whaato i lalo oe, e iai le nofuanga o sulwhainga, ua saunia e le atua mo oe. Ua umana whaato i lalo Yesu satani, o le au tū leo le mata au pesfuma le lua, o le tusi o whaalinga, ua manu mā lo Yesu, lea sa tātou whaita wina. Ai whai maile whai upo se fulu ma le tolu, Paalinga sfuma lua fai po sfuma le tolu. Ua iloa le tarako ua lafo ifo o ia i le lalolangi. Oda whaasa wā lea o ia i le whawhine. Nana wha naua le tamatane. Fai upo sfuma le wha. Ona fua ina atu lea i le whawhine a pa au e lua o le a etu tele. Ina ia lele ai o ia ai luma o le ngata. I le vau. I le mea e nofo ai o ia. E whanga ina ai o ia i le tausanga ma tausanga. Malona vai luanga le mu o le tausanga. Fai upo e ono le asa tātou fai tauina mua mua. O lo taha ua mai ai tausanga. E afe lua se lau ono sfulu. Alona fai upo e sfuma le tolu. O lo taha ua mai ai upu i e whapea. Tausanga ma vai luanga le mu o le tausanga. O lona winga o le mea la vai tasi. E tutusa le afe lua se lau ono sfulu. Ma tausanga ma le vai luanga le mu o le tausanga. Ai mai tau mai le mea taha ua le nei o lo tupu i le kālesia le taimi lea. Fai mai le whaamatalanga le tuspaia. E whanga ina oe i le vau. E whanga ina o ia i le tausanga ma le vai luanga le mu o le tausanga. Tō te sila fia le au fia ma le au pele le afia finei. So se taimi e tau mawhai e le fili e oso whai oe. E le ngata e saunia e le atua le nofuanga mo oe. A e saunia foi e le atua le awala e whawhanga ai oe i le itu whaaleanganga. E saunia e le atua mea ai whaaleanganga. Ina ia tausia ilana e kālesia maona tangata. Ina ia awalava ne i ola whalolo i le olanga le nei. Me mea mauti noa. E te tupu i taimi whaingataa. Ma whaafita uli o leo langa le nei. A tonu o loo lua whaafsa ngai ma whaafita uli to tonu o loo ainga. A tonu e se tasi o loo to tonu o le nei malu. O loo iai le whaanoa noa ma le mawhatia. A tonu ua whaatea oe ma lau ngā luenga. A tonu o loo lua whetaiai ma whaafita uli i mea tau tupe. A tonu o loo fi nau mani vaivainga o loo o langa i le teimi nei, ma ua e langona ai le vaivai. O te tau atu ia te oe, o le ke riso le tusi o whaalinga, o loo tala noa tu usao atu ia te oe i le teimi nei. O whea lava o loo e whaafafonga mai ai, ai po hai fo i lou tangata tu lou, o loo tala noa atu Yesu ia te oe, i teimi whaingata o lou o langa. O le a o whawhanga ina loa nganga. Whai mai Yesu,
o te le i whaia ina lava ia Satani. Mai lamba i le taimi, i le langi, se i ho o le nei lalo langi, o te le i whaia ina lava. Mai le ma whai foi, ona o whaia ina ia te oe. Afe lua se lau ono sultau sanga, i le tusi o whaalinga. O lo whaonga ina i le ngana whaavalo anga, e pei foi, o le mea lea sa whaasoa tua i le amatanga, mea i o codes, e ta tala ai, ma whaamanino ai, nisi o mea tātou te malama lama ai. Ai whai mai, o le ngana lea o lo whaonga ina i le tua, e whaatusa i le tusi o whaalinga, ai le mawhai, ona e whaonga ina e au i lo malama lama ai. E tala noa mai al tusi o whaalinga i mene i o manu whe ai, ia po malo e sau malesami o maasani ai, au au le tele o taimi, tātou te maua ia wanoa e whaalongolongo ai, i awa onga ma semina whapenei. Tātou te suesue ina uma vaenga nei, pe a whaanga solo le tātou polokalame i le nei lua vai aso. Ai ole mea e tāua, ina ia whapena ona aua nei e misia, ia se pō o le tātou maftanga. I le vaenga lea, ua tāua o le afe lua se lau ono sifulu tausanga, o lo tau tala i le ngangana whaavalo anga. O le awala i tātou te malama lama ai, mata tala ai le koulea. O lo whaonga ina i le tusi o whaalinga. O le whaonga le o isi whaamaumaunga o le tuspa ia. E tātou te sa ili ai matali ai. Mai tau mai le whaamaumaunga le tusi o numera. Numera e sfuma le whaalo no whai upe tōru sfuma le whasi. Tātou whai tau whatas. Whai tau. Ia, le nātou te malama i le tala. Le tala fo i lea sa siasi e tangata i kanana. Na o mai e maripoti o isi e toa lua e na o mai maripoti le lei. Amasoi. Ai, o le toa tele, na o mai maripoti e le lei. Ia ona whapele o le atua. Taluai la ona o lo o tou le whatu o tua. O le melea. O le tutusa ai aso na o tou asiasi ai. E whape nā o na avea ma tausanga. E wha se fulu tausanga lea na taa milo ai le whanaunga a Israelu. Whaonga ina i le tuspa ia le tūla whono whaavae. Lea e wha matala ai aso mataimi whaavalo anga. Tasi le aso e tutusa ma le tausanga e tasi. Mai tau mai o taimi uma e te whaitau wina i le tuspa ia a e tau atua i aso. E whaali liu lava i le aso. E le oko meki pe whafua se i ai ona e whaonga ina ia le awala lea se i vangana. Ua e whai tau atu ua iai ni yata whawhatusa e pei o manu e fōlinga ese. Lea e maua i le tusi o whaalinga ma le tusi o Tanielu. Ona e whaonga ina lo leo le tūla whono lea e whaamatala ai. Le foi o lo ta ua le skielu ma ta upe ono no whai upe whai mai. Ua o whaatatau ina atu ia te oe o le aso ma le tausanga. O le aso ma le tausanga. I le tusi o whaalinga ma le tusi o Tanielu. Tātou te mauai nisi o mā lo te tele sātu lai mai ma pū lea lo tātou lalolangi. Pei o Papelonia o i lesi mā lo. Me taima Peresia, le mā lo Eleni, mā lo Roma. Nisi o tau sa o tau suesueina nei mata upu tāua. O mai le teimi na vai ina ai le malo o Roma. O na o mai ei lo lea i le tausanga lea e tā ua o le Dark Ages, po o le tausanga pongsa. Whai mai, o le teimi a mata ai le tausanga lea, po o le periota, na a mata ina ua tuu whaatasia le ekalesia Roma ma le malo. Ngā lulu e whaatasi, ma saua ina ai le tele o tangata kerisiano, e le i oe ma usita ia lea taitainga. E ma whaiona e alu e sua i tala whaasolopito, ma whaamao nia ai ia nei whaamtalanga i le taimi lea na tutupu ai mea ia. A o tutupu la mea nei i le taimi lea, whai mai le whaamalosi a Paulo, i le mua, i le lua le korinito mata upe wha,
A lona fai upe valu, male fai upe iwa. Fai mai ua puapua ngā tia i mātou i mea uma. Ai le faa atu vale ina. Ua fe meme hai. Ai le matua fe meme hai. Ua sawa aina. Ai le tu ulafo aina. Ua lafo tu ina ilalo. Ai le fano. I taimi whainga tā leo fia mal tātou maftanga i lea fia finei. Sa leo ma tausi e le atua ona tangata. I le whai unga o le afe lua se lau ono sfulu tausanga. Novema lua se fulu tausanga tasi fitu i wavalu. Sa maka ai ma whaai loa manino ai o le taimi lea na muta ai. Ina ua pue ma whaafale pui ina i le tangata lea o pope pio le ono. Ma whape nao na tuu i le whale pui. O le ale mele tupu le au fia i le afia finei. Whaasau wina i le atua ona tangata. E ui lava ina toe ati neia le la mepa, ai sa leo pea ma whaasau wina. Sa leo ina lava i le atua ona tangata, i tausanga pōngi sa o le tala whaasolopito o le lalolangi. Mai le ata lo na whao le ata muli lea. O le a sawa ina e sa tani tangata e totoe o le atua. Ai o le a manu malo pea ona o Yesu. Whaalinga lona mta upue, sfumale lua, whai upue sfumale fitu. Se o tātou whai tau whaatasi whaamole mole. I al whaamtalanga o lo ilunga le tātou i whai tau. Ua ita fo i le tā rako i le fine. O na alu atu ai lea o ia e tau le taua ma i la tau ua tutoe o lana whanau. O e ua tausi poloa inga le atua, ma ua tā ofi le mau ia Yesu Keriso. La ua pele ina i le afia finei, pe a o i le taimi muli o lo tātou lalolangi, o le a iai tangata whaapitoa o le atua, tangata ua vala awina i le atua, tangata ua tuuina atuai o la tō wola, ina ia whapenao na tuina atu ia Yesu Keriso. Tangata ua sili atu lo la tau walo lofa ia Yesu Keriso, na ilo se isi lava mea. Ona lo la tau walo lofa ia Yesu, fai mail whamtalanga, ua la tau tali atu ai ile usta ia o ana polo inga. Taimi foi lea e tuina mai ai le fesili, o ai o lo tātou whaamaoni ai. O ai o lo e whaamaoni ai le taimi nei. O ai o lo e ifo ai. O ai o lo tuina atu atoa iai lo loto ma lo mafau. O ai o lo e tāpua iai. Whamata ea o e iai i le tū manu malo. Ina ua o mai to e taimi muli o se tasi o tina. Gerisiano. Sa maua le ava noa e nofo ai lalo whafsa ngai matala noa. Sa whamalosi ai ona ua maitau atu. Ua le ai se whamoe e toe ola ai. Ua le ai se whamoe e toe mauai le ava noa e whaatino ai mea masani o le o langa le nei. Ai ina ua tala noa atu e whai mai le whamtalanga le tinale nei. Whai whi au. Ua o sahauni. Pe a o le aso e a fio mai ai Yesu. Ua o sahauni. Mate fei loai ma lo wali. Le anga o Yesu o ia o le manu malo. Le ainga o le atua ma le tātou au fia i le afia finei. Pe whaamata e o lo ia te oe ia le langona lea. Pe a o ina fio mai Yesu e te fia fei loai atu ia te ia awa o ia o le manu malo. Awa ngai mai ia le au whaipese langi ina le vi inga muli. Ma natu i upu o le nei pesi. Ma natu i le alofa whaamaoni o le atua. I le alofa o le atua e tu mau e whaavavau. Le atua e hui lava i ti ngā ma whaingatā. Sa whea ngai ma ia i le nei lalolangi. Ai sa le mawhai ai ona ia awina mai lona lo pele to atasi. Ona o lona alofa e le mawai. Ona o lona alofa, ina ia awalava ne i whano se tasi e whaatua ia te ia.
Malau lia mal whaalolo le tātou au fia se o tātou tutulai, au whaia le tātou tatalo. Le atua whaafetai i le tōngi ola, whaafetai i le ngā luenga, whaafetai a Yesu o ia o le manu malo, whaafetai i lo walofa e le mawai. Au mātou iai le nei lalo langi le tu mau, o mātou mauti noa, ua whaato i lalo ina sātani malefili. A ua manu malo o elo mātou wali e whaavavau. Ia mawhai ono mātou talia ina lea manu malo, ina ia mātou sao whanga atua i le langi male ola e whaavavau. Whaamanuia i le fo i atu o tangata, mle nei au fia, leo matausilo lātou soifua, mātou whē loa i le pō atai au, fo i le vi inga ia te oi. Whaatasi mai la ua fio i lou lava suafa Yesu o mātou te talo atua nei. Amene. Whaamanmole alala mai lalo le tātou au fia mo folfolanga, ia ai toi whaamanatu atu, ia le autua le tātou mta upu i le pō atai au, taimi o le taunuunga, taimi o le taunuunga. Na toi tō whātase o tō whinangalo ma loto, tātou whāteia, tātou whailanga whāpitoa ni fwoi tū la whiawhi, sunga ia Pastor Henry Upo, o na o mana wanga pa ia le tua